Di ko nadam adan ko aldaw adumten aldaw inali kagumam idi tadungtengen daydiin kararat ko saan ko ama ilibagen tay namama kang makita ko kita mata ketay pa nagputeng ko asyak tukit panawang ketita taatakan jakon mailatawan to'y marikrik na insagan akon kay to'y ayat di kanto paayen di kanto saktan si Purity maging kaita siyakin sika. Agyaman ti Diyos na dimteng metlaingen tay kinala kali kaguma ikariken ka asikaken siyak tulaeng day tati jak mailibag tinaiket kadata nga ayan-ayat tay ayan-ayat ta saan to pulos ngagpatingga Ketita taatakan jakon mailadawan to'y marikrik na insagan akon tay to'y ayat di kanto paayen di kanto saktan si Purity maging kaita siyakin sika. Ketita taadakan jakon mailadawan to'y marikrik na insagan akon day to'y ayan di kanto paayen di kanto saktan si Purity kaita si Purita ingkatanen siyakin sika. Ketita taadakan jakon mailadawan to'y marikrik na insagan akon